Ini adalah gambar sirkulasi dari darah keluar dan darah masuk dalam struktur jantung kita. Saya pernah mengalami suatu gangguan distribusi peredaran darah saya sehingga saya mengalami suatu penyakit namanya frozen shoulder. Jadi atau kaku bahu. Kebetulan waktu itu saya golf, saya tidak pakai pemanasan, grounded, dan yang terjadi Bapak Ibu, tangan saya beku. Sendi saya beku sehingga tidak bisa begini, tidak bisa begini, tidak bisa begini. Yang ada hanya tertahan begini, tertahan di kanan. Ini sudah maksimal. Berbagai macam cara saya lakukan, yang namanya kiropraktik, pijet saraf, tukang pijet cimande, tusuk jarum, semuanya sudah saya lakukan dan tidak ketemu. Tapi apa Bapak? Sehat itu mahal. Taunya apa? Setelah keluar dari rumah sakit, bener nggak? Begitu kita sakit, keluar dari rumah sakit, waduh, tagihannya, ya. Nah, bagaimana kita menjaga kesehatan kita? Lebih baik kita siapkan dulu perangkatnya agar kita menghindari tagihan-tagihan yang akan timbul. Mungkin, nah ini dia, sirkulasi darah yang buruk, kolesterol, trigliserid tadi yang Bu In bilang, gula darah, tekanan darah tinggi, mengganggu pengentalan darah, aliran darah nah ini penyakit sendiri. Saya mengalami penyempitan darah, pembentukan plak, ini pembentukan plak ini kan, pembentukan plak sehingga menyebabkan stroke, sakit jantung. Kalau tadi Bu In bilang temennya usia berapa stroke, teman saya usia 35 habis makan sate kambing masih di jalan meninggal, masih dalam kondisi nyopir. Karena kita tidak pernah tahu mengontrol kondisi darah kita, kondisi pembuluh darah kita. Nah tentunya dengan teknologi ini akan mengeliminir kondisi-kondisi yang kita takutkan. Nah ini, pilihan untuk mereka seperti apa? Olahraga. Seberapa rajin Bapak Ibu melakukan olahraga? Kemudian keseimbangan nutrisi. Ya ternyata untuk pola makan yang sehat itu harus macam-macam yang tidak hanya cocok di mulut kan begitu. Yang apa yang sekarang yang kita lakukan adalah yang penting cocok di mulut dulu. Kita tidak pernah tahu makannya sehat atau tidak. Kemudian alat-alat tradisional fisik, kita olahraga, menarik, bubble ini itu kan gitu, dan obat-obatan. Bapak Ibu, setelah saya atau kami sekeluarga memakai secara rutin produk-produk dari JM Internasional, alhamdulillah Bapak Ibu, saya dulu adalah pemakan obat flu, obat pusing dengan segala mereknya itu, wah kalau makan kayak kacang. Sampai istri saya marah sekali. Karena saya bentar-bentar flu, saya bentar-bentar pusing, bentar-bentar flu, dan saya emplok untuk makan itu. Istri saya kan farmasi, itu racun gitu loh. Tapi kalau saya tidak makan itu, saya influenza saya tidak sembuh, pusingnya tidak sembuh. Sekarang Bapak Ibu, kalau saya mau influenza, yang terjadi apa? Bahu saya kaku. Jadi kasur ini memberikan alarm ke saya. Begitu saya bangun tidur bahu di sini saya kaku. Wah ini berarti saya mau influenza. Dan tanda-tandanya apa? Bersin, ya kan? Hidung sini segala gatal. Dan tanpa perlu minum obat, kita minum air Alphaspin. Sampai saat ini saya sudah bebas dari namanya obat-obatan yang tadi Bapak Ibu kan gitu. Nah ini kan begini. Olahraga kan, wah suruh ini tuh, wah tidak praktis ini tuh. Enak tidur, bangun tidur, sehat kan gitu. Nah inilah Bapak Ibu sekalian. Ini ada contohnya di bawah di lantai 1. Kemudian mungkin ada, nah inilah tiga bahan dasar utama dari terbuatnya matras JMS 3. Jadi ada turmalin, ada biomagnet, dan ada EPA. Jadi turmalin itu yang menciptakan sinar infrared, biomagnet yang untuk melancarkan darah, dan EPA adalah materialnya. Ini magnetic generatornya. Jadi di dalam kasurnya itu ada kotak-kotak semacam ini loh, untuk melancarkan kondisi darah kita. Lanjut filmnya, ini turmalin. Ini batu nih sebenarnya, nanti menjadi suatu bubuk yang kemudian menjadi serat. Lanjut. Nah ini Bapak Ibu, ternyata tidur yang benar itu adalah tidurnya orang Jepang, pakai tatami lurus kan gitu kan. Kita tidak pernah tahu tidur yang enak, melengkung kasurnya, seakan-akan itu menjadi yang tadi Ibu Iin bilang,
Masa jalannya harus bongkok setelah tua karena apa? Pola tidur yang salah kan? Nah ini adalah dari suatu teknologi yang ditemukan oleh GM Internasional untuk memberikan kesehatan kepada kita semua dengan cara tidur. Nah inilah material-material yang dibuat, yang disediakan. Jadi kasurnya tidak lebih dari 10 cm. Tapi inilah ada lapisannya. Ini lapisannya. Bapak nikmati dengan tidur, insya Allah setengah jam Bapak akan tidur benar-benar yang mungkin bisa ngorok atau apa kan itu. Jangan salah Bapak Ibu, ngorok adalah penyakit. Itu bukan tidurnya, ngorok adalah penyakit. Dan alhamdulillah banyak kesaksian dari teman-teman kami setelah tidur di chemistry ngoroknya hilang. Jadi penyakitnya yang direkognize oleh istrinya, oh iya ya, papa ternyata sudah tidak pernah ngorok. Karena ngorok itu penyakit. Ngorok bukan tidurnya, ngorok adalah penyakit. Gitu. Lanjut. Selama 2 tahun saya dulu mengalami lengan saya kalau kita ke depan, saya hanya maksimal begini. Saya tidak bisa begini. Selama 2 tahun. Ini maksimal ini. Ini benar-benar kesaksian hidup dari banyak saudara-saudara saya di sini. Ini juga udah kekunci nih. Ini maksimal. Seakan-akan bercanda. Ini cuma begini, nggak bisa begini. Ini frozen shoulder. Ini saya sudah berusaha yang namanya totok totok darah balik ya. Yang kalau kita ditotok darah kita balik. Jadi alirannya harusnya ke sini, dibalik ke sini. Serius itu ada. Di sini ada totok darah balik itu. Jadi kita seakan-akan tapi tidak boleh lama, harus ada akhirnya. Tujuannya apa? Kalau ada penggumpalan darah di sini yang tadinya mengalir ke sini, kalau di darah balik kan supaya jempol lagi naik ke atas kan. Sampai itu saya lakukan. Namanya tusuk jarum, kiropraktik, sampai di sakit semua gitu. Dan tidak membuahkan hasil. Sampai akhirnya saya tidur di JMSR ini, bukan sulap, bukan sihir. Dalam 4 hari setelah kami beli, 4 hari, waktu bangun tidur di hari keempat, subuh itu badan saya panas sekali, sakit. Terus saya kan refleks kan begini, loh, tangan saya kok bisa begini? Ini adalah foto saya bangun tidur. Karena saya benar-benar, saya langsung memperhatikan, loh, tangan saya bisa bergerak. Tadinya saya tidak begini. Jadi kalau saya mau meluruskan tangan, Bapak Ibu tuh lihat. Kalau bahu saya lurus, siku saya paling kanan maksimal hanya di jam 7 pagi atau jam 8 pagi. Kalau posisi tangan saya harus lurus dan bahu saya naik ke atas. Saya tidak bisa meluruskan bahu sebagaimana halnya ini. Itu benar-benar terjadi. Dan setelah saya pakai chemistry, sampai saat ini Bapak Ibu, asmatisnya anak kami sembuh. Jadi tepuk tangan. Tidur saja asmatisnya sembuh. Kan gitu kan? Ya kalau Bapak Ibu yang ada suaminya atau istrinya ngorok, itu akan sembuh. Karena kami berdua sudah tidak pernah dengar entah istri saya ngorok, entah saya kan dia kalau ngorok kan protes lah. Wah tadi malam tidurmu kok ngorok ya. Sekarang setelah tidur ini nyenyak semua. Jadi inilah produk serit yang saya alami sendiri.